أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsami, mga oripan Allah subhanahu wa ta'ala, mga ala ipanaguntaman sa kasisiyapan niyan si ku agaman niyan. Ay mala na mala ipanaguntaman ku simban niyan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Giiso di tanu di ka pa mahusaya si ku mga lumpukan mitutumpa si iko agama tanu agama Islam udiin na mga lumpukan magiingaran sa kay Islami ugiid na amay kapakatulikan agiyang kutuwa mga galabakiran hindi na mga panarimairan na adna kapkaawatian si iko dito panarima na andauan nabitan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisababsan na sabab ko ay daalawan yan mala iyarga at tamo o Muslim na swagaman yan na miya patot sukasya patanong si kuwagama tanong sa ditan ng mabulag si iku titua andauan nabitan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab sa katawan tanong iyanan ikapakaslang tanong sa maliwanag makapagagamad tanong sa lagid o inindoor kita noon nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Giyong tamyaw na apito at tanong sabot ko sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si Uriyampan o unaan udan yan panakawafat na piyakain ng katanong yan sa kasyapat tanong si kuwagama tanong sangkai Korea masa sabab sa giyang kutuwa kakid na giyang kutuwa mga kasupa-supak kasuran-surang at tandog na madakal na ayabuti ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako kalibre sa giyang kanan kasuran-surang nagukasyap sa giyang kanan masa ang gumaw so piti barangan akap susupaka nagyang ko mga tao aderan bilaga sundauan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam giti sabab aya kapugusya tanu siin nasyap tanu agama Islam sa diro nari karadia lauti o tunaniban na mga panarima mga ndauan miawat si iku titu panarima na ndauan nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urianan ang mga bangsami na miyaw saitan o sa miyaw na agiyang kutuwa mga khawarij na naminitundok tanong man agiyang kutuwa mga sufi o na mga sufism na imantok man na pangit at tofikan tanong Allah na ayak man ang bugan tanong sa makampat usayan na agiyang kaiya petiroon al-murjiah giyang kaya kapupusya tanong sa giyang kaiyan dilagi dain na pananamaran tanong sudin sa ukit amal labuda kap kasabutiron o kalilid apagtaw tanong gusto pinaka makampat usayan yan malabuda ka kasabuta tanong agigiin na o pamakabatanon aya pagilay na sukya pagusayaw ng mga ulama o kabubaluin niyan ilmu na natanto ay maulad tanto maulad ka agi o man sa mga ulama na aya ka pupuseran sa giyang kuto nilagi dai na aya ka pupakauladeran nun nagiyang kuto so mga tao adna mga ilmu iyan na pagkatukawan nila nagiyang kuto sakaro ka bintang udina pisa sukuan nagiyang kuto paman na bendingan ubiid nas kita nukman na ayahadap tanong si na anduman na yay kasabutiron piyapiyaw kalilida pagtaw tanong malabuda kasabutiron agu pamana na matilakas malabudo pa makakatano di rumah agi utano di makapamagusay sa miya katastas Aka pa kaya di tanubo kagya kamanutunan na
ketarom mamas agyang kuto kailangan nakasabtan tano sa agyang kuto di tano di pamagusay. Nah, yang kaiya murji'a aya petero na murji'a o kapantakyan o basatan wa maranaw na giyanan so mga tao aya panarimairan na so paratiya si Allah subhanahu wa ta'ala ula so kababaloy muslim o tao na sibu miyat taman sa giyang kuto wa pamana katero o di ina sibu miyat taman sa giyang kuto wa pamana puso oay ay malagna na sutaw na o tero dila yan nagyang kuto pa man paratian yan si Allah naguparatian yan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nakyasanad na pa man nabutuan sa kanyan sa mu'min pa man namiyaratiya udi mambu na si ibu pupuso iyan ay malag na piyangulan niyang pupuso iyan ayat Tuhan na sa Allah subhanahu wa ta'ala sa kuto iyan gusto na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayan yan sugo na gusto nga ninsa ng mga kailangan na maparateya na si ibu sa giyang kuto wa puso iyan aron yan makagya kamanuto na piyakadarpa na kiyasan ang nutuwa pa man na nakakabutuirun sa mu'min gina ni Peteron ang murji'a aya kasabutisan na kana ubakiran importante agyang kuto kapunggal bekas agyang kuto mituturo paratiaya agi to sa mga simba si Allah subhanahu wa ta'ala kapunggal bekas ko mga simba si Allah subhanahu wa ta'ala aguso kitirgen sa agyang kuto ang mga lalangan wallah subhanahu wa ta'ala ay mana ini na aya putiro na murji'a o kasabutitan rumpiya na panarima ada itu tumpa o mga galebek si kuparatya si Allah subhanahu wa ta'ala ay malag na asar ka pa man miyaratya ka si Allah subhanahu wa ta'ala na kebetulan sa miyaratya sa tarutok api kagya amal to na dingay pembulalan so mga simba si Allah subhanahu wa ta'ala yan ni kalabuda kasabutatan sa giyang kanan petiron murji'ah di na mga murji'ah ay malag na sikiran na so muslim baradusa na kamil al iman ay malag na kumpleto parateya kana buong pagpakakuram agyang kuto adinian kapugamal na ginan lagi din na natindig na mariribatanan ay malag na kana ubaanan makaayon si ikundawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agusundawan ng mga sahabat yan agusun mga tabi'i ka marayag aso kini Panginoon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si o kita kapagagama o kita kapurat yatan si Allah subhanahu wa ta'ala kailangan nagyang kuto pamana matarima o pusutan oy na orian o katarima o pusutan na matiro dilatan oy matiro dilatan na naorian o katiro no dilatan na minggulalan o manganggaw ta kagyo ti amalan nakakasampurna agyang kuto at ituwa para ti si Allah subhanahu wa ta'ala kaagi agong kadno pa ma piara ti si Allah subhanahu wa ta'ala piara ti yang kasusambayang na nasuguan wallah pitiro ka na susambayang na nasuguan wallah ugi na di kap simbayang so beauty sabab asan miya kambida so petero na ahlu sunnah wal jamaah agug yang kaya mga murji'ah ay malag nagyang kaya mga murji'ah na diran pananiban diran upama na isusumpat si kuparatiyak wala so mga simba ay malagatiran na mapyadip simba yang mapyadip ndiyakat na naasar ka piratiyan niya sa Allah subhanahu wa ta'ala Abu Rasulullah na nakabetulan sa kanya sa kagya kamanuto na muslim o di na mu'min akong baliti paratiyan na gina ni minis supakiran si ahlus sunnah wal jamaah kakagya sakatan wa ahlus sunnah wal jamaah na aya inindur kita no Rasulullah ayatan o kapitan ay inindur kita no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu mga sahaba Abu mga tabi'in na di mapakapembelag so pangimbenar o puso naguso ka petiro o nudila
na gusto ka pong galap ko nuang gauta. Ay malag na, terima ka, asusambay ang nawajib, pitiro ka, asusambay ang nawajib, na ayak kagatanton yan, nagyang kutuwa al-amalu bil arkan. Ay malag nagyang kutuwa ka pong galap ko nuang gauta. Giti sabab, asiku ahlus sunnah wal jamaah, na amay kasakan na miyarat tiyayaka, siku Allah subhanahu wa ta'ala, na di ka simbaya, na di ka pugamal, na giyang kuto parateya kan na ba kumpleto parateya kabilag kun so kapanggal po kasi kung mga simba si Allah subhanahu wa ta'ala. Giti sabab asaktan wa ahlus sunnah wal jamaah na ya parateya tanong na so parateya na yang kuso bil maasi ay malag na so parateya tanong na pupakalubay sanggula lang sa giyang kuto di ka pakanggalabak sa mga maasiyan. Alag na bukod sa kana mapaparati asik wallah na digadinggal pag sa maasya nagyang kuta parateyan ka na to sa ay malag na makalulubay nagyang kuta parateyan ka amay pamangka dingadinggal pa kan agyang kuto pa man na mga simba si Allah subhanahu wa ta'ala mananaguntamang kasi kung mga simba ko Allah subhanahu wa ta'ala na buntalo to agyang kuto ziyadatul iman ay malag na so parateyan ka na pupagurugo din na pupakala pupakabugar mula lang sa giyang kutuwa din ka di kang galapakasi kung mga simba ko Allah subhanahu wa ta'ala giyutim bidaan agyang kaya mga murji'a agus kita no ahlus sunnah wal jamaah kagiya sikiran na so parateyan at tigiran na kanabot ka darudus malang na so parateyan na istidi ka ti matatag sa giyang kaya pusukan na apaparateyan na kasuwala apaparateyan na kasuwang apaparateyan na kasumanga tunaniban na nganinsan dapat apuratian si kogama na kanabayran aawid na akal ubab kalibati so parateya di na pakalubay so parateya sa giyang kutua di kang gilibog ako maasiyan nagukdaw bayran iitungan sa pagpakabugar so parateya sa di kang gilibog kasi kusimba ko Allah subhanahu wa ta'ala so samanan nagyasabutan tanong ang tunono ni petero na murji'ah isa ini pamana miyaka binasa si iko di ka pagagamaw sa bagi ang mga Muslim kaagi gupon ra kayo ni matagu panarima agi ang kaiya pamanana asar ka miyarat tiya ka na namapya di ka pagamal na nakumpleto nyo para tiya ka na aya keswa ini na penderay no naka ipenderay no naka agi ang kutuwa pama na mga simba si Allah subhanahu wa ta'ala na oriananan na anto na uno ni mga panarima agyang kaya mga murji'a anto na ipanarima agyang kaya mga murji'a na paganer nagyang utamiyo setan sa paganay rini batiran nagyang puto kakubusaya si kuparatya rini batiran nagyang puto kakubusaya si kuparatya ka so usaya nun o ahlus sunnah wal jamaah agiti kiya warisan tanong ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o gusto mga sahaba ayaptero na parateya na tasdiqum bil qalb wa iqrarun bil lisan wa amalun bil jawarih ay malag na iptero na parateya na piangin benar puso na napitero anto di ba na pitero kagya kamanuto na dila tanong na ining gulalan wang gauta tanong kita malag na pitiron tanong titua paratia si Allah subhanahu wa ta'ala na sikiran na di katigiran na aya pa mana aya paratia yan na kaya sukuden na kuan pera teo pusuka o di na nakya sukuden na pera teo pusuka na pitiro dila ka na kanabon na malag na bisa sarat agi ang kunto pa man kapunggal pa ka sa agi ang kunto tunaniban na mga ipakala aparateya agugi ang kunto kapun nang gilay sa agi ang kunto ipakalubayo parateya gina ni isa apa na rima agi ang kaiya tunaniban na mga murji'ah pada penakuan panarima iran lagi yang kunto atigiran na so gitu ba pamana so amal so diganggel pa kasi kung mga simba ko wallah gusto kapupunang gilay sa giyang kutuwa mga ini sa parwallah na daaba niyan koneksyon si kwato na iba na paratea sa malag na saka mapaparatea yan na mapaya di kapsimbayang na ay pipikiran o mga murji'a na kompleto na giyang kutuwa kababaloy ka Muslim why
Padapan sa pamana kasabot sa giyang kuta panarimayran nagyang kuta pamana wa anna ashabul maasi mu'minuna kamilul iman bika malagna sukon sa mga pamana mga baradusa na pamana mapaparatya si Allah subhanahu wa ta'ala na itong nila sa pamana kung balito sila ni paratya sa kana ubon pupakararad agyang kuto di na ni kambaradusa wa padapan sa pamana na kasabutan sa giyang kuta panarima o mga giyang kaya mga murji'a giyang kuta kabasatan sa miyaw na dirang paparatian o bopo ka bugre so parate sang bulalang ko di king bulalan ko mga simbak wala naguba po kadubay so parate sa di kang gilupakas ko mga kadustaan si Allah subhanahu wa ta'ala na so pakaanan o panarimatan o ahlus sunnah wal jamaah kaaya panarimatan no na sa din sa dikang gilupukaw tao ko mga simban yang ko Allah subhanahu wa ta'ala sa din sa kapananamarin yan lagi ito nito sa malag na makabubugrag yang kuta paratian yan na sa din man sa kindadaray nun yan kaya tatakmaran yan lagi yang kutuwa kang baradusa lagi ito nito sa yang kutuwa nun diba na kalubayag yang kuta paratian yan ito yung malag na kuwan kaya pakasurang o giyang kaya mga murji'a si putitu ang manhaj wa ahlus sunnah wal jamaah amini ganatu nabi tanah Muhammad sallallahu alaihi wasallam na orianan na pangaluin tanong so sabagi ko mga katiro o mga salafus salih sa kiya dawayairan sa giyang kanan lagi din na napanarima kini sapan ni ranon kini panapos ni ranon kaya pamana kaya dinayran sa pamana kano baginan ititu panarima amini bugak kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siya kina Imam Al-Auza'i nana pitiruyan at tigina kana Yahya wa Qatada yaqulan siya kina Yahya Abu Qatada na pitiru iran laysa min al-ahwa'i shay'un akhwafu indahum 'ala al-ummati min al-irja. Ay malag naging kay duwa ka tawo ang mga mga salafus salih na tigiran dapen baya aginawa piya kalaklak oy sa giyang kaya umma makaliyulyo sa giyang kanana pamana al-irja giyang kanana pamana kapukasa o kapagamal siku kay islami ko ta malag na piya kang bulagiran so paratya uguso kapagamal sa malag na asar kami aratya ka na mapedi ka pagamal asar kami aratya ka na naapya diga dimbaradusa na pamana gyuti ka basagyang kay mga salafus salih sa kina Yahya Abu Qatada at tirana titudnanan ko piya kadak-kadak lagi danan abaya ginawa why siapa siya kini ya kawan Salamatu bin Kuhayl rahimahullah na giyang ko to pamana miya aluinian swati giyan so pamana siya ki iniya pamana Al-Bakhtari wa Maysara wa Abu Salih wa Dhahhak pamana balid na mga pud ko mga salafus salih na miya tayon sila fa ajma'u anna al-irja'a bid'ah fa ajma'u anna al-irja'a bid'ah malag nagyang kay tingin ng mga ulama na miyaw pakat siran sa giyang kay murji'a giyang kaya irja na pamana na bid'ah ini miyang bugui o pamana kapit miyang bugui panarima day ini kumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam day ini kumasaw mga sahabat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sipun siya kini ya kawan Al-Fudail ibn Iyad siya kini Al-Fudail ibn Iyad na aya katiruyan natina inna ahlal irja' yaqulun mata natina sumanga murji'a na dira ditiro na innal imana qawlun bila amal mata natiran aso paratyaya na asar kami tiro na kunabong kailangan so kapagamal wa yaqulul jahmiyatu al imanu ma'rifatun bila qawlin wala amal na sumabutiyan sa mga jahmiya na nanaaya katiruiran na so paratiyan na asar kami yaknal kasu Allah subhanahu wa ta'ala sar kakiatu kawan ka na api yang kadipitero na mapi yang adipinggal lebak way wa yaqulu ahlus sunnah
nasukmana tiga kiniya Fudail ibn Iyad. So titu ahlu sunnah wal jamaah na aya katiruran al-iman al-ma'rifatu wal qaul wal amal. Aya petiru na titu para tiaya nagiyang kuto pamana para tiaya apamana urian kaya kanalang kaun na pitiru ka pisaksian ka urian yan na pinggil bakka gitu ya malagna katiru yakin ini Fudail ibn Iyad. Sipmas yakin ya Waqi' rahimahullah na aya katiru yan na tigina al-murji'atu alladhina yaquluna al-iqraru yujzi'u an al-amal wa man qala hadha faqad halak wa man qala an-niyyatu tujzi'u 'anil 'amali fa huwa kufrun wa huwa qawlu Jahm. Wa amalan na katiru yakin ya Waqi' apa penay kung mga salafus salih na tiyan na sumanga murji'a diran diterun aso katarima angka si iku ay malagna agama kaparate katarima nga si iku wala katarima angka si iku pamana mga peda pamana suguan wagama sar kami tarima ka nanan api di ngapinggil lepok na ay malagna kiyasanaan nuto nasad na tigyan sa giyanan tindigian na miya binasa mata natina faqad halak miya binasa sakman natigyan sa tirun yan asar kami yakapanyat ka nananakia sukudin nuto api di ngapinggil lepok na fahuwa kufr ay malagna kakakapirin na natigyan ay malagna asar ka miya paniat ka agiyang koto pamana tunan iba tiga sa kami paniat ka ami simbayang kan namiya kasimbayang ka lagi na natin naman ina kakakapirianan ka ti pamana miya ta'til ama lagna miya binasa suka pagagama amay ka pamana nasana nakaasar ka miya para tiyo puso ka miya tiru dila ka na di po ipunggulalan ng tunay iba na anggaw ta ka nanana miya binasa suka gyang manuto na para tiya okay. Tanto amadakal sa pamana mga katiru o mga salafus salih sa giyang kaya pama na mipantag sa giyang kaya mga murji'a sa giyang kuto pamana kaya awatiran sa giyang kuto tunin iba na titua ndeuan unabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam giyang kaya mga murji'a na madakal sirani kuan madakal la iya grupo katatagon sa giyang kaiya irja o di na murji'a padu nagyang kuto pamana tigiran na al-imanu qawlun faqat malag na so tigiran so paratian na sibu sa katiru asar kami tiru ka na nakyasanan na nagiyanan na siya na pagkatong sa giyang kuto mga karaminya giyang kuto pamana lumpukan ang mga karaminya adun pamana tigiran na wa minhum man yara annahu mujarradu ma'rifah malagna ano kuma na lumpukan matatago kiran nagyang kana na irja o dina kabugaliran na murji'a agyang kutatiran na suparat yan na keso ko din na kumana miyak na ka sar ka miyak na ka suwalla miyak na ka sukwan na pwede nga pinggil po nagina ni pamana panarima o mga murji'a si ko mga jahmiya o si ko mga jahmiya adun kumana pamana na aya paratian na natigina annahu qawlun wa tasdiq ay malagna katiru pamana sukatiru ang ako paratian ka gusto ka katarima no puso ka na nakyasanan na pwede nga pamana pinggal po na siya na napamapgatun sa giyang kutuwa pamana sutigiran na murji'atul fuqaha giyang kutuwa pamana sabagi ko mga fuqaha miyaulog sa giyang kanan lagi dinan pamana tindig irja na nasusabog ikiran kana ubalangon na naay malag na beauty isa pamana panarimairan so ay malag na giyang kai pama na lagi da iya panarima na aya sibutun tanu si na panarima ini miya surang yan so titu ndeo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abuso mga sahabat yan adairan din pakamblaga so pangim benar puso agusto ka petirono dila na agusto ka penggal pakawanggaw ta sa giyang kuto magmamaan agiyang kuto iman dina paratya si Allah subhanahu wa ta'ala na gina ni pamana inutan wa ipugusaya ka
antanok kasabuti o anto na unon kailangan na may nakatano sa giyang kaya di tan di ka pagagama kaamaya-maya na sumasa na sutaw sa nagatigiyan nakati muslim ako na piyarati ako sa Allah na sino miyati mo ko Allah subhanahu wa ta'ala kaya ko piyarati atugan kung niyan di pa kasurga apa man na di ako pagamal ano man na so lagi danan apa man na miya dawis sumanusia lagi danan sabab sa ayamataan na daaki pantag uparatiya amay ka din ka pumbilibakan agiyang kuto mapmamaan na agiyang kuto paratiya nga si Allah subhanahu wa ta'ala baraten pa man aguminiraw ka da simbuan na kan arwar ko Allah subhanahu wa ta'ala nanantong na imana pa man ketiro nga sa da simbuan na arwar ko Allah subhanahu wa ta'ala di ka busimbuyan oy di ka kuan apa man di ka pumuasa anto na pa may patunay nga di na tunay ba na pagkebenaran ka sa giyang kutuwa kapanggiraw ka aya sinimbang ka na sa Allah subhanahu wa ta'ala antunay pa man nakatantuan asa kanay pagkalakas sa Allah subhanahu wa ta'ala di dasang gila ka sa pamanadusa sa dingo di kang balimutan iti sabab sakitan ahlus sunnah wal jamaah na aya para tayo tanong na di tanong mapakapambelag so ay malag na mga pusutan o sa katarimaan yan sa giyang kuto o pamana para tayo si Allah subhanahu wa ta'ala na gusto ka petiro no ya malag na mga dilatan na gugyang kuto akapunggal bako ng mga anggo tatano kaginan etitua para tiya ay niliw kita no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam giyak managyang kaya pa ma na usay no nagyang kaya mga murji'a yung takabasatan no riba tagyang kanan kapugusay ranon sabab sa giyang kuto pa man na minya riba tagyang kuto ato na ba na miya bilag silang sa giyang kutuwa lalan unabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa giyang kutuwa usayan niyan si iko ay malag na para tiya si Allah subhanahu wa ta'ala gusto kining bulalan niyan ng gusto mga sahabat yan iti sabab apang ninta ko Allah miya kuwatano si aduna mga bangsami sa malag na miya karaya berkatano o antong na unan iputirun murji'a antong na ikasusupa kailan si iko ahlus sunnah wal jamaah si iko datano siyempre pa man datano pa nakapakambula-bulag na inumisumpat na ron na sa mabuga so sabagi na putuhmaan niran sa mga ulama sa malag na mga murji'a malag na putuhmaan niran sa mga ulama diran pakakapir agiyang kuto pamana muslim muqassir pamana agiyang kuto muslim din yan di perlemu-lemu nagyang kuta simban yang ku Allah subhanahu wa ta'ala na amay ka din ka pakakapir na ibutur kau sabagi pamana na tanto tunay ni ba na iilutan nila nagyang kuto kuan pamana makasi sila panagiyang kuto kanaliran si ko titu manhaj ahlus sunnah wal jamaah sa tira na mga murji'a kanwaki pamana giyang kaiya pamana di pamanor gusim na niyo pa akapir na ayos na riba to kana ubagi tipteron murji'a kaya tipteron na murji'a nang takyaw setan ron na taruto peden din na kaya pa kasup pamana din na kisusumpat to para tesiko kapagamal na sa katanwa ahlus sunnah wal jamaah na aya para tiyatano na so muslim di pagamal o di na dinian di gita-gita nagyang kuto simban yan si Allah subhanahu wa ta'ala na muslim akan na ubataro to piparatya o to sumbidaan yan akan na ubataro to piparatya sa ayam alag na madudu sa sagyang kuto dinian di ingalabakan ayam alag na dinian di kindare ng simban yan ko Allah ugyang kuto niya di kang galabak sa dusa ugi na di tanok magkakukum sa ba kafir ugi na ba murtad kakena ubah kajian kamanutun na taman sa di masupak utaw agyang kuto mga lalangan wagama ikakapir ikamurtad agu ay malagna maasao na agyang kuto mga syarat sa akamurtadian na di ka pa kayo batan ko kumasa murtad ugaid na ay hukum tanukiran ng mga muslim di kumpleto so parateiran ay malagna madudu sa siran why so ay malag na gitim bid'an o murji'a ahlus sunnah wal jamaah
sa katano na sa mga murdian na tinan na api adipsimbo yang na tapto pi parate na sakto na di ay malag na may kaso muslim na dipsimbo yang na di taro to pi parate ay malag na kurang agi mo ta parate yan benda kaya sabutan na mga orip ni Allah subhanahu wa ta'ala na balasangan ng Allah sa mapya sa tanong ko ito bisa diyan ka subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.